Кашни район экономикинче ял хуҫалӑх тытӑмӗ пысӑк вырӑн йышӑнать. Муркаш районӗнчи Евтихий Андреев ячӗпе хисепленекен хуҫалӑх юлашки тӑватӑ ҫулта курӑмлӑ ҫитӗнӳсем тума пултарнӑ. Ҫӗнӗ техника туяннӑ, тырӑ упрамалли кӗлетсем ҫӗкленӗ, ӑна типӗтмелли хатӗр вырнаҫтарнӑ. Шурлӑхран тухма майсем тупнӑ пӗрлешӳ пирки малалли сӑмахӑмӑр. Хӑй вӑхӑтӗнче социализмла ӗҫ паттӑрӗ, Ленин орденне тивӗҫнӗ Евтихий Андреев ертсе пынӑ хуҫалӑхӑн ырӑ ячӗ Муркаш районӗнче кӑна мар, ҫӗршывра та янраса тӑнӑ. Пултаруллӑ ертӳҫӗ хуҫалӑх ӗҫӗсене 30 ҫула яхӑн йӗркелесе пынӑ, Знамя труда колхоза миллионерсен йышне кӑларма пултарнӑ. Иртнӗ ӗмӗр вӗҫнелле вара ытти нумай хуҫалӑх пекех вӑл та хурапа шурра чылай курнӑ. Самани нумай улшӑнса пырать. Хуҫалӑх вӑл ҫак хуҫалӑх яланах малти ретсенче пулса малтан та ӗлӗкех те, ну, пӗр вӑхӑтра ӗнтӗ ҫак пӗр 15 ҫул каялла йывӑрлӑха кӗрсе ӳкрӗ. Тӗрлӗ мӗн сӑлтава пула ӗнтӗ. Но ҫак юлашки ҫулсенче тӗрӗссипе илсессӗн ҫак хуҫалӑх ертӳҫи Виталий ҫеҫ Семенов ертсе пыма пуҫласан хуҫалӑх каялла ҫирӗпленме пуҫларӗ тесе каласшӑн. Евтихий Андреев пӗлӗвне тӗпе хурса ӗҫлесе пыракан хуҫалӑх тилхепине паян Виталий Семенов ертӳҫӗ тытса пырать. Мӗн ачаран кунти уй-хирсенче ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗскер шкулта вӗреннӗ вӑхӑтра та, ҫара кайиччен те, Афганистан вут-ҫулӑмӗ витӗр тухнӑ хыҫҫӑн та кунтах тӑван хуҫалӑхра тӑрӑшнӑ. Пултаруллӑ ертӳҫӗ пытармасть, малтанах парӑмсене татса халӑха ӗҫ укҫине ҫеҫ тӳлесе пыма май килчӗ тет. Халӗ аталану ҫулӗпе малалла утаҫҫӗ муркашсем. Ытларах паха йышши вӑрлӑх ҫитӗнтерес енӗпе тимлеҫҫӗ. Пирӗн пӗтӗм ҫӗр лаптӑкӗ 1596 гектар. Ытларах эпир тырӑпа ӗҫлетпӗр, тырӑ туса илессипе. 500 гектарӗ вӑл пирӗн чисти пар тетпӗр, ҫа тытса тӑратпӑр ӗнтӗ. Ҫӗр хурипине хуратса тӑратпӑр, ҫӗр пахалӑхӗ лайӑхланса пыртӑр тесе. Ытти 500 гектар кӗрхи тулӑ, тепӗр 500 гектар ҫурхи тулӑ урпа акатпӑр. Паян хуҫалӑхра туса илнӗ вӑрлӑха хамӑр тӑрӑхра ҫеҫ мар, республика тулашне те ӑсатаҫҫӗ. Ҫапла сарӑ ылтӑна туянма Муркаш тӑрӑхне Саратов, Воронеж, Ленинград облаҫӗсенчен те килсе ҫӳреҫҫӗ. Ку халь пирӗн элитный вӑрлӑх. Юнашарах кунта пирӗн суперэлитный кӗрхи тулӑ, Московский 56, Панигон эпир ӗҫлетпӗр урпа семенипе, ытти хуҫалӑхсене сутас еккипе. Ӗҫсем майӗпен пирӗн пыраҫҫӗ. Хӑйне ертӳҫӗ тилхепине шанса парсанах Виталий Семенов объектсене юсама, ҫӗннисене хӑпартма, инфратытӑма лайӑхлатма тытӑннӑ. Юлашки вӑхӑтра ҫӗкленӗ кӗлетсенче ятарлӑ аэраторсем, вӗсем тыр-пул пахалӑхне упрама пулӑшаҫҫӗ. Комбайнсемпе ытти техникӑна та ҫӗнетме тӑрӑшаҫҫӗ. Телее, патшалӑх программисем ку енӗпе пулӑшса пыраҫҫӗ. Эпир кивӗ СС 36 селкисене усӑ курсаччӗ спарить туса. Халь ҫак пӗр сеялкӑпа ҫӳреме пуҫлатпӑр. Пирӗн вӑл икӗ штук. Ноябрь программӑпа илсе патшалӑх пулӑшнипе халь ноябрь уйӑхӗнче туяннӑскер. Тӗллевӗсем вара хуҫалӑхӑн пысӑк. Вӑрлӑхпа ӗҫленипе танах выльӑх-чӗрлӗх те ӗрчетесшӗн вӗсем. Ҫав вӑхӑтрах кунта тӑрӑшакансен ӗҫ укҫине те ӳстерме палӑртнӑ. Пӗтӗмпех вырӑнта пурӑнакансем тӑван тӑрӑхра ӗҫлесе ҫемьепе пӗрле пурӑнччӑр тесе.